Point number 1 a chun, chate dot chom, lungset chom neilou ding ahi e. Nu le pa kimkhat hin chate lah a dot chom ahilouleh lungset chom akinei thei in ahi, hiche hi bol louhel dinga thilpha ahi. Aphatlou dan chu Bible a jong Isaac ji Rebecca chun chapa ni anei in Esau le Jacob, favorite child anei tah chu ana, Jacob chu achom beh in a upa sang chun ana lungset tan ahi e. Itobanga thil phalou a insunga lhung tam ti akihen ahi na, anu in achate ni kikah a lungset chom anei jeh chun, achate ni kikah a gal asoh tan ahi. A upan anaopa tha dingin ahol in na. Ajo jona in anu chu alungset penpen pa toh akikhen lo in, chule ucha kilungset tah jong chu anu lungthim phatmo jal chun aki inkhen lo lhon in e ti chu akimun ahi. Hijeh chun, chate lah a jong hi nu le pan ama kilo hiu ham, ahilouleh athungai hiu ham, athunung hiu ham, ahilouleh amelhoi hiu ham hi favorite child in anei khah tah uva ahileh lungset tah in bol pou hite, apha pon ahi. Nu sung khat cha kingailu tah ucha ho jong chu nu le pan sih nei lang nei, dot chom, lungset chom inei khah ahileh ichate kikah jong chu, kimudana le kihotna lungput, ucha le ucha kikah jong chu kigamlatna thei, muchi itudoh thei diu ahi e ti hi ahi jeh chun chate kikah hi dot chom, lungset chom inei lou diuvin avel vel in kahin temin ahi. Nu le pa na kidong u hen lang hileh, ken vang kachate kibang cheh in kalungset e, kalungset dan u le kangailut dan u jong akibang soh kei nati mai thei diu ahi na, katahsan in ahi. Apoimo tah khat chu nachaten kanu le kapan kilungsetna kibang cheh in eilungset uve ti hi asei theina diu vem? Keiho vang kanu le kapan dot chom, lungset chom anei pouve, kibang chet in eilungset uve tin asei theina diu vem kati hi. Hichun, hiche athah beh a hoitah a ikigel diu ahi e. Chate lah a, koitabang chu kanu le kapan eilungset poi, eikhohsah poi, eidot poi, eingailu poi ti kihet aum kha ahileh, chate ho hi alungneo un mun danga lunglheina akihol jiuvin ahi. Chule insung a, apoimo lou dan a kigel, ima lou dan a kigel ahi phat chun, lungthim dammo le lungthim neo tah hin hinkho amang thei in ahi e. Hichun ichate ho hi kibang chet a ilungset diu, ingailut diu hi nu le pa ten igel khoh lah uva khat a ikoi diu ahi. Chule nu le pa ten kamchang a jong hi ichate ho hi lungsetna kibang chet a hi kamchang mat angai in ahi na. Kamchang a jong nu le pan kibang chet a ilungsetna seipeh ji angai e. Aneo pen hi a, kadot pen u hi a, kanaosen nei sunsun u hi a, kalungset chom chom u hi, ti ho sei angai pon ahi, akul pon ahi. Chate ho hi dat neilou beh a nu le pan kilungto tah a, kilungsetna, lungsetna, ngailutna kibang chet a ahin seiletsah teng, chate ho jong hi kingailutna le kilungsetna giltah pumin ahung khanglen thei uve ti hi iseidoh nom un ahi. Point number 2 na a chun chate ho hi amaho le amaho kikah a jong tekahna bol lou ding ahi. Don't compare your children, your child. Nang hi nangol pen e, nang hi nafelmo e, ahilouleh a u pen jah jah a, a u pen pen hi nafelmo tama, thil jong hi nahethem mo tama, nanaote bang hin joi vah tango, ti ho hi sei sei ngai pon ahi. Ahilouleh nacha khat koma, nagilou pen e, ti ho jong hi sei sei angai pon ahi na. Sei sei ngailou beh a alhahsam nalai tah a chu anu le apa hi apuihoi ding, apanpi ding, akithopi ding, ahil ding a chu na um ngai hi chu. Point number 3 a, midang chate toh nachate natekah lou ding ahi. Chapang tailou, nu le pa te ho jong, alen ho jong hi min ihin tekah teng le, ase lama adeh deh a na. Nagol bang khun um tango, ahilouleh, hiche nu bang khun hiti khun um tango, nangin ipi dia nabol theilou ham, ahilouleh, aman jong hitia ho, thu asei thei le, aman jong hitia khu sum alo thei le, ibola nang nalo thei lou ham, gachin lang gabol tang, na pasal hina chu so tang, ti tabang na. Isei teng le, koiman kijah nom lou chu. Le ichateu chunga hitabang a chu thu isei teng u le, angai dinga chu ana na na hi ana. Hia chu, na u bang hin um tang o, ahilou le, na gol bang hin joi vah tang o, na golnu khu kivet tang, ti ho tabang hi seilou in aphan ahi. Na golnu in mark hijat hin mua, nangin ipi ra mark hichang chakhat nahin mu, ti tabang na. Na golnun hitia abol thei le, ipi ra nang nabol thei lou, tin ichate ho hi i compare jah jah jiuvin ahi e. Het ding khat chu, nacha chu ahetna, achihna, achom hi chu. Ahile mi khat cha chu nang cha toh na compare jing kei ahile, ahithei lou ding thil khat ahi nahi. Ajeh chu ama talent chu, ama bol theina chu achom hi chu. Nang chanu bol theina jong chu achom ahi nahi na. Chi chu ihet lou jeh uvin mi cha khat bol theina chu eichan jong abol thei ding ham ti hin idei uvin, i engse jiuvin, i compare jiuvin ahi, chi hi apha pon ahi. I compare phat u le, amaho kona chu jildoh ding jong um nave ta thilpha. Ahivanga het ding khat chu, mi jouse hi miji hindan kibang lou, achom cheh ihiuvin. Hijeh chun chate lutna pachat joh ding, midang toh tekah lou a, ama hetna hoa kona ahung machal a, ahung lolhin theina dinga hi tilkhou joh ding ahi. Achuti lou le, nu le pa ten ichate ho hi mi toh itekah jing kei uva ahile ajo jona le, mi hindan hin ven tin, ama toh hung kitekah intin. O, kei vang hi athem lou mong mong kei tai, kei vang hi golnung phalou ding kei tai, kei hi aphamo mong mong kei tai na, kei hi mi phamo, alhasam mong mong kei tai, tia hi lungneo tah a hi hung khanglen ding ahi. Hitia chu nu le pa te hon ichate kah a tekahna ibol uva ahilou le, midang toh ichate tekahna ibol jing uva ahile, gol le pai kikah jong kihotna muchi itudoh thei u na, kimitthipna, ki-engset tona itulut thei u ahi. Hia chu hitabang ho ipeldoh theina diuva hi compare na, mi toh ichate itekah lou diu, icha le icha kikah jong hi tekahna ibol lou diu ahi e. Ole, hichan chu isei thei u hintin, nabon uva naphatchompi theina diuvin ana ngailha cheh uvo. Kakipah e.